Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, Expedito Loro Dias Ximenes hateten, mezmu komemora Loron Mundiál Liberdade Imprensa tinan ida-ne'e, Indeks Timor-Leste númeru 10 iha mundu, no númeru 1 iha Ázia, maibé nafatin hetan ameasa husi públiku. SEKOMS Expedito Loro Dias Ximenes hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, bainhira hala'o semináriu nasionál atu promove inkluzaun iha komunikasaun sosiál iha Salaun São João Paulo II, kinta-feira semana ne'e, loron 2 fulan Abríl tinan 2024. Nia hateten, jornalista sira nafatin hetan ameasa husi públiku kona-ba produtu jornalista sira-nian, tanba ofisiál públiku sira ladún komprende kona-ba lei komunikasaun sosiál no kriminaliza produtu jornalístiku ho Kódigu Penál. Iha komemora Mundiál Liberdade Imprensa oras ne'e daudaun, mezmu ita iha ona indeks liberdade imprensa mundiál, ita iha 10, iha indeks númeru 10, ita iha ASEAN iha númeru 1, maibé ita sei nafatin iha tinan liuliu 2024. Ita iha mós hanesan, entre aspas, iha hanesan ameasas balu, hanesan mós dezafius balu, liu kona-ba dala barak kolega jornalista sira hetan notifikasaun, kolega jornalista sira hetan notifikasaun, dala barak ofisiál públiku sira ladún komprende kona-ba lei komunikasaun sosiál, dala barak kriminaliza produtu jornalístiku sira ho Kódigu Penál. Portantu, ida-ne'e papél importante Konsellu de Imprensa nian, atu bele sosializa lei komunikasaun sosiál, atu entidades hotu-hotu, atu entidades hotu-hotu bele komprende katak bainhira produtu jornalístiku balun ke ladún satisfás ba iha entidade balu, la'ós atu uza Kódigu Penál atu bele lori jornalista, atu notifika jornalista, maibé uza Kódigu Étiku, lei komunikasaun sosiál, katak halo direitu de resposta, i média rasik halo direitu de retifikasaun. Ida-ne'e mak tenke sosializa barak liután, i SEKOMS sei halo ida-ne'e hamutuk ho Konsellu de Imprensa, atu sosializa ba entidade sira atu komprende oinsá lei ne'ebé regula kona-ba direitu de resposta, retifikasaun. I ida fali, ita hein katak iha 2024, ohin, aban, dia 3, mundu sira ne'ebé ekipa ne'ebé atu halo avaliasaun ba ita-nia indeks liberdade imprensa. Ita hein katak ho atuasaun sira ne'ebé iha daudaun, ita hein katak ita-nia indeks prestasaun liberdade imprensa bele mantein ou bele sa'e. Maibé durante ne'e ita-nia prestasaun di'ak, ne'e tanba kolega jornalista sira halo servisu di'ak, i ita agora tenke buka prevene, ne'e ka? Ita buka prevene atu labele iha intervensaun. Enkuantu importánsia husi Konsellu Imprensa mak atu bele sosializa lei komunikasaun sosiál ba entidade hotu, atu bele komprende katak hira ladún satisfás ho produtu jornalístiku balu, entidade sira la'ós uza Kódigu Penál julga jornalista sira, maibé uza lei komunikasaun, halo direitu retifikasaun. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.